Tere, mina olen Mihkel. Mina olen Sander. Ja mina olen Grete. Ja meie oleme üks suur osa tiimis Pilliroo kõrs. Hetkel veel teeme ainult Pilliroost joogi kõrsi. Just, kuna meil tekib kõrte tootmise palju jääke, hakkame tegema Pilliroo põhist materjali, et veelgi rohkem plastikuid asendada. Selliseid kahlusid võetakse Eestis aastas maha circa 1 000 000 tükki. Eestis on 26 000 hektarit Pilliroogu. Siiamaani on seda kasutatud eelkõige katuste ja seinte ehitamiseks.